Ym Methel, ger Caernarfon, es i weld Dafydd Emrys sydd yn 31 mlwydd oed i gael ei hanes o. Dwi'n cofio pan oedd o tua 30-40. Oedd o reit hapus yn mynd i'r ysgol, ond oedd amlwg bod yna rhywbeth yn ei boenio. A dwi'n meddwl na'r hyn oedd yn ei boenio, oedd bod yna'n ymwybodol iawn o lle y gall y sefyllfaoedd yn fler yn gymdeithasol. Ond fod o ddim yn gallu mynegu hynny yn iawn. Fod o'n dod at yr ysgol a fod o wedi ymladd, oedd o jyst isio llonydd i ddod at o'i hun ac i wneud i bethau hun. A dwi'n meddwl na dyna be ydy diddordebau sgyn pobl ar y spectrum. Maen nhw fatha i cysur nhw, maen nhw'n gwybod i fynd ar ôl y diddordeb yna. Maen nhw'n saff o fewn y diddordeb. Mae'n lwcus iawn bod gynno fe diddordeb sydd ganddo fe mewn celf ac mewn cerdd. A un o'r pethau, wrth gwrs, oedd pan oedd plant yn ysgol gynradd a nhw'n barchu o, unwaith mwyn nhw'n barchu o, oedd e'n, bod fe ddim yn siarad, bod e'n medru tynnu llun map o'r byd yn berffaith o'i gof. Ac, a felly mi oedd y plant oedd yr un flwyddyn fe yn help mawr iddo fo, mi o'n nhw yn ei barchu o, a pan ath i'r ysgol uwchradd fel mae'r yn dweud, mi oedden nhw yn dal yna iddo fo fel ffrindiau felly. Pa fath o trena ti'n hoffi? Wel, dwi'n licio bod math o dren sydd â trena trydan a Injan Stems. Ie. Ti wedi bod ar Injan Stem? Wel, dwi'n cofio cael reid ar ryw Injan Stem ystalwm, ond dros pan i dathlu yn blwyddyn 30 ar Ebrill 28. Ie. Dechrau fis Mai, ath mam hwnna dy fi ar daith ar dren rownd Gwynedd. Waw. Mi ddechreuon ni gyntaf trwy dal tren mawr o Fangor at Cyffordd Llandudno, dal y tren nesaf o Gyffordd Llandudno lawr i Flaen y Ffestiniog, ac ar y ffordd at Flaen y Ffestiniog oedd yna dwnel yn para rhyw 4 munud a hanner. Waw. Ie. Ac fe ni dal y tren bach wedyn o Blaen y Ffestiniog i Borthmadog, fe ni awr yn Borthmadog wedyn cael cinio, wedyn nath ni dal y tren bach ola o Borthmadog fyny am Gaernarfon, ac yn ola nath ni ddal bus o Gaernarfon i Bethal am adra. Gwych, oedd yn taith reit hir yn doedd. Oedd, Ond mae'n siŵr ges ti lot o hwyl yna fo. do. Mae bob dim yn y lle cyntaf i rhywun fel Daf yn ddu a gwyn, t'wo? Does o ddim greria. Ti'n esbonio rhywbeth iddo fo, a wedyn fel a mae o bob tro 100%. Wedyn, so mae'n gallu cael yn anodd wedyn, dwi'n meddwl, o ran, enghraifft, pan oedd o'n iau, oedd pawb yn deadlo i weld o fel Daf, hogyn bach, anwyl, autistic ac yn y blaen. A rwan bod o'n hŷn ac yn ddyn, dwi'n meddwl bod o'n ffindio fo'n anodd i sylweddoli bod yr pobl oedd yn arfer meddwl hynny amdano fo, wwan yn edrych arno fo wahanol. Bod nhw ddim yn edrych arno fo fel yr hogyn bach yma, ond bod o'n ddyn. A dwi'n meddwl yn gyffredinol bod dynion pan maen nhw'n hŷn, pan maen nhw efo anabledda neu yn wahanol, mae pobl yn deddol edrych arnyn nhw dim yn fwy sinister, ond yn bach mwy gwyliadwrus ond nhw mewn rhai ffyrdd. A dwi'n meddwl bod hwnna jyst yn, os dyn iawn neu'n wrong, mae'n reaction naturiol sgyn bobl. A yn ddiweddar, hwnna di'r prif beth dwi wedi bod yn trio helpu fod i Daf. Esboniodd fo, wel yli, so bain chdi o gwbl, ond mae pobl yn edrych arna chdi fel dyn wan yn edrych, na Dafydd yr hogyn bach, Dafydd y dyn ti wan. A mae'n eich di sylweddoli na fel am y pobl yn dyweldi, lle.